Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Faqad qala jalla jalaluhu wa 'azumat masyiatuhu fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hajju ashhurum ma'lumat, faman farada fihinnal hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj, wa ma taf'alu min khairi ya'lamuhu Allah, wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Wa qala aidan walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama khudhu anni manasikakum. Wa qala aidan al-umratu ilal umrati kaffaratun lima bainahuma wal hajjul mabrur laisa lahu jazaun illal jannah. Kasadayana bapak-bapak kali ibu-ibu anu sami hadir dina ieu haflah anu barakah, anu mudah-mudahan kenging ridho ti Allah Subhanahu wa taala. Amin amin. Tipayun mangga urang sasarengan muji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Kalayan kudrah iradah mantena dina ieu saat urang tiasa sasarengan kempel ngariung di haflah anu mubarakah dina raraga nyaosan pangulem sahibul bait sahibul al-fukah calon tamu Allah anu bade angkat ngalaksanakeun ziarah ka tanah suci. Sholawat kalih salam pamudah-mudahan salamina dilimpah curahkeun ka panutan agung junjunan urang sadayana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kasadaya kulawargina, para sahabatna, para tabiina, dugi ka urang sadaya selaku umatna. Mudah-mudahan urang kenging syafaati mantena ti awit dunya dugi ka akhirat. Amin ya rabbal alamin. Bapak kali ibu anu sami kusim kuring dipihormat, hoyong teu ka Mekah, hoyong ibadah haji, ibadah umroh, gaduh acisna sakedik kirangna salaresna mah ibu ka Mekah teh bukan persoalan banyak dan tidaknya uang kita, tapi yakin ka Mekah teh betul-betul panggilan Allah. Ketika orang sudah dikehendaki oleh Allah, siapapun insya Allah bisa berangkat menunaikan ibadah haji atau umrah. Sebab kenyataannya banyak orang yang berlimpah harta, banyak yang orang kekayaannya luar biasa, mobilnya banyak, rumahnya megah, tapi dalam hidupnya tidak pernah ibadah haji dan juga tidak pernah ibadah umrah. Ini kenyataan yang ada. Tapi tisakedi jalmi anu hartana boleh dikatakan pas-pasan, sawah teu boga, kebon teu boga, mobil ge teu boga, tapi bulak-balik wae ka Mekah. Naon sababna? Sebab sponsor umroh. Leras. Ayeuna ibu sponsor sanes. Gaduh Serang, henteu kebon
hayang ka Mekah wajar henteu? Wajar. Karena panggilan ini adalah kepada seluruh umat manusia. Konon ibu, ketika Nabi Ibrahim alaihissalam selesai membangun Baitullah, ingat Baitullah ini pertama kali dibangun oleh para malaikat Allah. Jadi Nabi Ibrahim ini hanya membangun kembali pondasi-pondasi yang telah dibangun oleh malaikat Allah Subhanahu. Rengse ngabangun, Nabi Ibrahim alaihissalam naik ke atas dengan menginjakan kakinya di batu makom Ibrahim. Makanya makom Ibrahim nanti adalah batu surga yang di atasnya ada telapak kaki Nabi Ibrahim alaihi. Batu teh naik ka luhur otomatis seperti lift. Kemudian lamun ceuk bahasa Cibening teh mah ye, hei urang Cibening, ayeuna rengse kaula menyelesaikan bangunan Ka'bah pek gerak angkat ziarah ka tanah suci, baik ibadah haji atanapi ibadah umroh di geroan sakabe umat manusia. Saat itu orang aya di mana bu waktu Nabi Ibrahim gegeroan? Aya di mana? Dalam ruh. Hah? Aya di mana waktu Nabi Ibrahim gegeroan? Keder. Pak Haji aya di imah cenah. Geus sabaraha ribu tahun berarti umurna. Bu, jadi ketika Nabi Ibrahim gegeroan teh urang teh aya di alam ruh, aya di alam arwah. Semua digerok tanpa kecuali. Orang yang ketika di alam ruhnya jawab panggilan Nabi Ibrahim satu kali, insya Allah ka Mekahna sakali. Lamun ngajawab dua kali ka Mekahna dua kali, lamun ngajawab 3 kali ka Mekahna 3 kali. Berarti Pak Haji undang minimal sudah 2 kali menjawab panggilan Nabi Ibrahim alaihi. Kumaha jawabanana? Jawabannya adalah bacaan talbiyah. Jadi waktu Nabi Ibrahim ngundang, ayo geura mangkat ka Baitullah haji jeung umroh, ruh urang ngajawab, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Ketika jawab 1 kali, insya Allah dalam hidupnya akan ibadah haji atau umrah 1 kali. Alhamdulillah. Anu can mangkat urang kira-kira ngajawab henteu bareto. Wallahu a'lam, tidak ada yang tahu. Siapa tahu tahun depan kita bisa umroh. Dari haji mah harus menunggu lama. Paling tidak kita umroh, sanajan paribasana cina umroh mah disebut lagi haji kecilnya bu. Kadang-kadang tetangga urang ge nyebut haji kanu umroh teh asanya jelas bu, sampai ditarik deui bu haji bade ka mana, eta mah umroh. Piraku orang nyebut haji ka batur kudu aya embel-embel kecil. Nah haji kecil reka mana peda umroh. Kumaha nu lintuh ngambek meureun disebut haji kecil, majar genin nyindiran. Haji umroh ketika mabrur jaminannya surga. Cuman yang sulit inilah mencapai haji yang mabrur. Sabab konon ibu sarengsena Nabi Ibrahim gegeroan teh setan ge mung tinggalin. Ari setan mah gegeroana gerak ka dieu supaya apal, supaya bisa tamasya, supaya bisa jalan. Akhirnya Mekah teh lain
haji lain iba ngantoap ka pasar we anu ditoapan teh toko emas we anu ditoapan teh terus Bu kakarak saminggu di ditu geus beak bekel nya pomo ningali emas di Madinah nya masuk Masjid Madinah sepanjang jalan eta toko emas nya kuring maka pengurah tukang maka istighfar we nu aya astagfirullah teu kabeuli itu nya geus teh Bu maka ibu mangga pikeun urang anu can sempat ka Baitullah can sempat ibadah haji jeung ibadah umroh tong leutik hate tong leutik kadang-kadang hapunten Bu simkuring sok ngaos di majlis taklim dia ibu hoyong ka Mekah hoyong kira-kira di pasian amalan diamalkeun moal yongan kadang-kadang hoyongna wungkul diamalkeun Mataram leres teh ari hoyongna gede tapi ngamalkeun jarang hayang nama aya nu mawa we langsung teu kudu wiridan deui terus teh Bu sim kuring hapunten Bu sugan we urang Cibening mah getol amin kuring gaduh ijazah Bu sok lakonan saya dulu hanya 2 tahun wiridan alhamdulillah bisa ke Mekah bisa umroh padahal teu gaduh acis kira-kira kersan teu wiridan cicing wae nya geus moal dipasihan kan asa nama males lamun hoream wiridan boga anak parawan teh nu geulis tapi keun ka aki-aki nu beunghar mas kawina umroh haji sakeluarga pasti di umrohkeun eta we lamun hoream wiridan mah insyaallah itu panggilan Allah Subhanahu wa taala karena apa ibadah haji ini betul-betul disebat nage tamu Allah duyufur rahman tamuna Gusti dan yakin Allah tidak akan pernah memanggil orang yang tidak dicintainya karena salah satu negara salah satu kota yang dicintai oleh Allah dan Rasulnya Makkah dan Madinah konon jaga di poe kiamat ketika semua negara-negara hancur hanya Mekah dan Madinah yang terakhir dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala karena kota yang paling dicintai oleh Allah dan Rasulnya ketika orang ayeuna dipasian ke rezeki ku Gusti Allah dipasian kesempatan ku Allah bisa ke tanah suci yang paling pertama bagi mereka yang akan berangkat ucapkan alhamdulillah ya Allah alhamdulillah tahun ini saya dipilih oleh Allah akan menjadi tamu kehormatan Allah terima kasih ya Allah tahun ini saya akan berangkat menunaikan ibadah haji atau ibadah umroh sementara banyak tetangga-tetangga saya sementara banyak saudara-saudara saya menangis ingin berangkat tapi alhamdulillah tahun ini saya akan berangkat ucapkan itu sebagai syukur ke Allah Subhanahu syukuran karena ini nikmat yang besar. Kenapa dikatakan nikmat yang besar? Karena apa? Jaminan orang yang ibadah haji, jaminan orang yang ibadah umroh, insya Allah dosanya tadi disebutkan kayaumin waladatu ummuhu bakal bersih dosana lir ibarat bayi baru pertama kali dilahirkan oleh ibunya bersih insya Allah total dosanya balik seperti bayi. Maka ketika orang ayah jalma ayah tetangga pulang haji teh tong dipenta oleh-oleh nama di pasar Rebo leres oleh-oleh nama di Purwa Harta Seueur di Cikampek menyediakan oleh-oleh haji umroh sajadah ongkona ge lah geus numpuk leres Bu yang dipinta adalah doanya itu kata Rasulullah apalagi doa hari pertama datang Masya Allah
Kan paling hebat katanya jamaah haji ketika pulang jangan dulu masuk rumahnya, masuk masjid dulu, sholat 2 didinya ngadoa ya, datang dulu, apalagi tetangga mas datang dulu ke masjid, kurang ngariung di dia kita ngadoa kan ngeunaheun ya, hari di masjid mah hari kabimu nama kan era lamun teu babawaan terus deh, nah di masjid mah piraku babawaan terus kumpulkan sholat 2 rakaat sebagai tasyakur telah selamat, kemudian berdoa insya Allah diaminkan 40 malaikat yang mengantar jamaah haji pulang ke tanah ayeuna Pak Haji undang tiluan berarti di dia ya Haji Titing iya berarti satu orang diiring ku 40 malaikat berarti lamun tiluan sabaraha 120 berarti lamun urang minta doa ke Haji undang diaminan ku 120 malaikat. Makana ayat tradisi para ulama ketika orang pulang haji teh tong waka ka mamana selama 40 hari. Hari haji undang asana teh ka mamana ge kuat teh nya Bu. Soalna bekelna ayahnya teh Bu. Lamun urang mah misal atas sajian tas umrohan cicing 40 poe. Wah asana mah beas ge. Wah nya Bu. Ayo 40 malaikat terurang 3 poe geus mamangkatan dia. Geus ka pasar malaikat nage pundung balik eta anu tadina 37 deui karena mangkat ka pasar malaikatna balik orang yang ditunggunya sudah bepergian tanya sawah so geus ka sawah ka kebon komorek panen mah malaikat teh pundung bon itu hebatnya orang yang ibadah haji atau ibadah tuh. Jamaah haji yang akan berangkat ke tanah suci sadayana hampir seluruh jamaah haji Indonesia ini menggunakan haji tamattu karena haji yang paling enak, haji yang paling ringan, cuma konsekuensinya ada dam ya, ada dam. Yang paling abdol haji ifrad cuman berat. Gelombang pertama, gelombang kedua sama insya Allah. Nanti waktu pelaksanaan haji mah tetap bersamaan. Karena semua jamaah haji ketika tanggal 8 sudah posisinya ada di Mekah semua dan insya Allah akan diberangkatkan menuju Padang Arafah. Pesen simpuri sampai meh urang mangkat ziarah ka tanah suci ngalaksanakeun rukun Islam anu ka 5 tadi syukur ka Gusti Allah, kadua naon ibu bertaubat kepada Allah di ayeuna lobakeun salat sunat taubat ya, taubat kepada Allah. Makanya perlu halal bihalal teh salah satunya adalah dalam upaya silih hampuraan minta doa karena perjalanan haji ini luar biasa Bu ya. Saya sok jarah Wali Songo 6 hari 7 hari can pernah sugan arek jarah ka Wali Songo ngantunkeun keluarga nangis tak pernah, tapi ketika mau berangkat ke tanah suci tanpa terasa nangis seolah-olah orang teh asa moal balik deui ka Indonesia sedih di samping aya bahagia bertobat ka Gusti Allah. Usolli sunata taubati rakaataini lillah sudah kuliah kulu istighfar saja 70 istighfar yang kita kuasai astagfirullahaladzim tekudu istighfarna Nabi Adam tekudu sayyidul istighfar bisi panjang teuing astagfirullahaladzim menta kahampura ka Gusti Allah karena yakin urang masih ngerkene dosa ke Allah tapi yakin Allah maghfurur rahim. Sekalipun dosa kita sebanyak hamparan bumi setinggi langit
ketika datang kepada Allah, Allah mah pasti Ghafurur. Yang sulit itu adalah dosa papada manusia mah kadang-kadang mung sakadar kasinggung ku bahasa teu sabaraha, tapi aya paribasa cenah moal dihampura 7 turunan sok aya manusia mah, padahal dosa teu sabaraha tapi aya istilah nepi ka taun sabaraha teu akur-akur, eta kadang-kadang egoisna manusia. Allah mah Ghafurur Rahim. Maka tobat ka Gusti Allah. Sholli sunnatat taubati rakaataini lillah ta'ala. Salat sunat tobat. Ya. Tuh. Jadi seueur adab-adab teh itulah paling pokok, minta hampura, minta doa. Karena butuh doa. Perjalanan haji, perjalanan umroh adalah perjalanan yang sekian puluh persen mengandalkan fisik. Tadi Pak Haji Solihin masih apal keneh doa, rada repet-repet geda maklum sabaraha tahun, dianggap getol tah. Jarang jamaah haji ayeuna anu rek mangkat nyekel-nyekel buku manasik jarang. Nya jarang moal we ngapal gen mamoal. Boro-boro doa putaran hiji, putaran 2 tawaf, doa nginum air jam-jam ge 2. Buah-buah mah talbiyah ge can apal. Kade ayat salon haji talbiyah can apal, bulak-balik bae teu anggeus-anggeus. Da karena banyak kata yang dibulak-balik. Bu, rajin. Sanajan tadi sadaya doa hukumnya sunnah. Sekalipun sunnah, kalau bisa hafalkan, terutama doa-doa yang lebih khusus. Sanajan tadi tawaf, sanajan balem wae tetap sah. Minimal urang Islam bismillah we lah. Ya, bismillah mah meureun bisa. Ya, keluar imah bismillahirrahmanirrahim, masuk imah bismillahirrahmanirrahim. Kan kullu amrin dzibalin la yubda'u bihi bi bismillahirrahmanirrahim fahuwa aqta'un wa fi riwayatin fahuwa azdamun wa fi riwayatin fahuwa abtarun. Segala perkara anu hade lamun teu diawali ku bismillah maka qalilul barokah, sakedik keberkahanana. Geus we bismillahirrahmanirrahim. Mau makan bismillahirrahmanirrahim, setelah makan alhamdulillahirabbil. Selesai mengerjakan sesuatu ucapkan alhamdulillah. Kalau tidak bisa doanya. Demikian pula ketika kita berhaji, kita berangkat ibadah haji, ketika kita masuk berihram, gelombang sabaraha? Gelombang pertama. Ai kapungkur pertama. Wah, pertama berarti hebat duwi paham. Ya. Jadi gelombang gelombang pertama itu berarti ka Madinah heula. Kain ihram disimpan di tas besar karena kita mau ke Madinah. Kegiatan di Madinah selama 8 hari. Sudah naik pesawat ya dari Jakarta nyawa. Kertajati, maksudnya masih Kertajati. Datang ke Madinah ya Pak Haji Undang. Pertama lamun bisa mah begitu turun di Madinah teh bu, sendal teh kudu nama dicopot teh dapat turun mah. Adab-adabana karena hormat ka kotana Nabi. Lamun teu mantap sieun ku najis, kakinya sendal teh dicopot begitu turun dari mobil, dicopot takdim. Kakanjang selama di Madinah tong sampai apa? Tong sampai lepas dina hate urang teh selalu mengagungkan Nabi. Kemudian apa ibu? Ketika di Madinah ada adabna supaya hafal. Ketika kita duduk di mana saja selalu menghadap kubah hijau. Sunnah selalu menghadap kubah hijau itu di bawahnya raudhah, di bawahnya makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selama di Madinah 8 hari
ingin mengejar apa? Ada program arba'in, sholat 40 waktu, bukan 40 hari. Kan jaminannya barang siapa yang sholat 40 waktu dengan cara akan dibebaskan dari api neraka, akan dibebaskan dari siksa kubur, akan dibebaskan dari sifat munafik. Sudah bisa arba'in saja 58 juta ongkos naik haji lunas. Kan sholat di Masjidil Haram satu kali sholat 100.000 kali. 100.000 kali itu 277 tahun, Bu. Lamun urang hayang boga sholat 100.000 kali teh urang kudu boga umur 277 tahun. Kira-kira kaudak moal umuran 200. Oh, paling umur 70 tahun lagi hebat, jelas, Bo. Berarti sesa 200 nanti, Bo. Kita 200 kasahakeun. Boga anak 2. Nya, Bo. Makana aya jamaah haji anu balik ti Mekah teh salat deui. Da cenah leuwih keneh. Loba sesa. Kalau di Masjidil Haram katanya sekalipun kita sholat di hotel, jadi masih masuk tanah haram, tidak harus di masjid. Tapi kade yang tong jadi dalil anu kebluk. Ieu mah ngabelaan lamun urang aya halangan sekali-kali, tapi tong jadi patokan di kamar we. Haji Komar. Ngeunah teuing beureunan. Jadi di Masjidil Haram 100.000 kali. Banyak membaca sholawat kepada Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi, selalu hadirkan hati kita mengagungkan kota Madinah, kemudian berziarah ke makam Rasul. Sekarang kesempatan mungkin hanya satu kali semua jamaah haji. Tidak seperti dulu bebas kapan saja, apalagi laki-laki silakan asal daek antri karaudhoh bisa. Sekarang itu pakai aplikasi, semuanya didaftar oleh KBIH untuk masuk ke raudhoh. Raudhoh itu kan taman surga. Di sana ada tiang Aisyah, ada tiang Wupun, ya. Kemudian ada tiang Sarir, punya keistimewaan masing-masing. Pokoknya di sana kita sholat cukup 2 rakaat. Beri kesempatan orang lain, ya, Bu. Entong meni koko mumpung di dia mahal. Haji hayu haji. Biarkan, bisa saja haji kita mabrur gara-gara memberi kesempatan orang lain. Leres, Bu? Leres. Belok kiri sudah beberapa meter sudah makam Rasulullah. Urang jarah di makam Rasulullah enggak seperti urang jarah di dia. Bisa emok, bisa sila, baca Fatihah, baca Yasin teu bisa. Lamun eta mah kuduna ada agak minggir di jero masjid. Menghadap mana? Enggak bisa. Karena apa? Kita hanya sambil jalan, kita tundukkan aja kepala kita, hormat di depan Rasulullah, ucapkan assalamualaikum ya Rasulullah. Sudah cukup begitu. Ya, sebenarnya ada bacaannya, cuman bakal mual kaburu. Geser sakedik 45 cm makam Abu Bakar Siddiq, geser sakedik dari makam Sayyidina Hanya ada 3 makam di dalam Masjid Nabawi. Keluar sedikit 30 meter ada pemakaman Baqi'. Di sanalah puluhan ribu sahabat Nabi dimakamkan, termasuk istri Rasulullah, termasuk putra-putra Rasulullah, termasuk para sahabat dimakamkan di Baqi'. Perempuan tidak bisa jalan, tidak bisa masuk, nunggu di luar, ngintip dari pagar. Kalau laki-laki bisa masuk. Nah, kemudian Ibu, apa sih keuntungan jalma anu jarah ka makam Rasulullah? Rasulullah ngadau, man zara qabri wajabat lahu syafaati. Sing saha jalma jarah ka kuburanku, maka wajib menang syafaatku ke Kanjeng Nabi. Ayeuna coba jarah ka Nabi, guys. Jaminana kenging syafaat Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Perbanyak lawat di sana. Urang manucan ka Mekah ka Madinah, guys, besok
Sholawat insya Allah menang syafaat kanjeng. Amin. Sabaraha ibu ari sok maca sholawat sadinten sawang ibu? Hah? Sabaraha? Sakadaekna. Ya bu. Bu, jalmi anu disebut getol maca sholawat teh aya batasanna. Orang bisa disebut getol maca sholawat cenah lamun sapoe sapeting teh geus maca sholawat 700 kali. 350 siang, 350 malam. Berarti berarti orang kalau sudah baca sholawat 700 kali berarti sudah bisa dikatakan getol maca. Urang geus saya moal 700. Moal berarti can disebut getol. Wayahna. Aya pendapat kedua sugan eta mah berat. Kata ulama orang boleh dikatakan getol maca sholawat kalau siang 700, malam 700. Jadi sabaraha? 1000. Gede mana jeung tadi? Yang gede ieu geuningan. Sudah sallallahu ala Muhammad wae nya Bu. Tong sholawat naria, baca sholawat ka Kanjeng Nabi. Beres. Kegiatan di sana ziarah ke Kuba, sholat di Kuba 2 rakaat sama dengan umroh, ziarah ke Uhud, leres, pasti ziarah Jabal Uhud, ziarah ke Kuba, ziarah ke Masjid Qiblatain, ziarah ke Masjid Ghamamah, ziarah ke Masjid Ali, Abu Bakar, Bilal, sekeliling Masjid Nabawi semuanya masjid-masjid bersejarah. Tergantung travelna, tergantung KBIH-na. Aya KBIH anu semuanya dijajah, aya anu KBIH hanya pokok-pokoknya saja, tergantung. Tapi lamun kurang daek mantong sieun kasasar tadi teh dah tibang deket jarak masjid-masjid bersejarah teh dah sakurilingeun Masjid Nabawi nya teu kudu keder balik ningali Kuba hijau katingali ka mana pluh belah ditu gampil sabenerna mah ngan kan horeang kan horeang teh tadi. Makanya cicing wae di kamar batur balik kaji teh batur mah bisa cerita ka mamana eta mah balem we. Tara ka mana sih? Nyahona basodul. Tos kitu cenah basodul wae ka dinya wae bulak-balik na meureunna. Tunggu. Jadi kegiatan di Madinah itu yang paling pokok lah. Yang paling tergantung nanti travelnya, tergantung KBIH-nya. Tapi pasti ada di Jabal Uhud mah pasti ke sana, ke Kuba pasti ke sana, ada eta mah pokok istilahna. Sedangkan yang lainnya mah tambahan tergantung tadi KBIH. Beres tabulah sakedik. Ya, di mana eta di Madinah. Berarti orang mau berangkat ke Mekah. Di sana kita sudah siap-siap, Bu. Pakaian ihram bagi laki-laki dikeluarkan. Kata rombongan, ketua rombongan ibu, kita akan berangkat ke Mekah jam sekian. Maka ibu-ibu, bapak-bapak harus bersiap. Siap berarti ibu-ibu, bapak-bapak pertama mandi ihram. Sunnahnya ya, mandi ihram. Saya niat mandi karena mau melaksanakan gunting kuku, gunting rambut, kumis, cabutan bulu kelek. Ya, itu ai bulu kelek pas sunah dicabutan tong dikerok. Itu sok hiji-hiji we aya 100 kan beureum. Nah, Bu, rapikeun pokona mah silakan mandi pakai sabun boleh belum niat. Kemudian kita badannya pakai wangi-wangian apa bisa anu kira-kira seungit. Kok kemudian kasirahna boleh karena belum niat. Kalau pakaiannya mah makruh sesegitan hanya badan dan kepala segitan sok. Nah sebelum niat boleh, tapi kalau sudah niat tidak boleh. Sholat sunat ihram musolli sunatan ihram rakaataini lillahi ta'ala, sholat dulu. Mikotnya di Bir Ali 10 km dari Masjid Nabawi, langsung labbaik Allahumma umrotan, labbaik Allahumma nawaitul umrata wa ahramtu biha lillah. Saya niat melaksanakan ihram umroh karena mulailah berlaku larangan ihram.
Setelah berihram kita baca doa Allahumma uharrimu sya'ri wa basyari wa jasadi wa jami'a jawahiri min kulli syai'in haramtahu alal muhrimi, seterusnya. Setelah beres langsung Bu, make laki-laki hanya 2 helai pak, dan tidak boleh pakai celana dalam, tidak boleh pakai celana kol, hanya 2 helai pakaian. Perempuan mah lengkap, rapi, hanya telapak tangan bagian dalam dan muka yang boleh terbuka, pakai kaos kaki. Nah setelah berihram Bu, berarti berlaku larangan ihram. Kade, berarti sepanjang perjalanan yang disunahkan 1, bacaan ya labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Setelah itu Ibu apa? Talbiyah nggak boleh diselingi dengan ngobrol. Labbaik Allahumma labbaik, sawah ditinggalkan kernaon, ternyemprot. Ya, tidak boleh, selesaikan dulu. Boleh diselingi. Jadi entong sampai dipotong talbiyah dengan obrolan. Laki-laki sunnah sekeras-kerasnya, perempuan cukup terdengar diri sendiri. Karena apa? Insya Allah bacaan talbiyah ketika didengar oleh benda-benda di sekeliling kita, insya Allah benda itu akan memohonkan rahmat dan ampunan untuk kita. Berangkat dari Madinah menuju 6 jam kurang lebih naik bis. Sekarang itu ada kereta cepat cuma 2 jam. Ya salah, pakai bis biasa. Biasanya di rest area mampir. Kade, berarti kain ihram harus tetap terjaga kesuciannya ya. Ketika orang kajamban jaga jangan sampai terkena najis, karena kan syarat tawaf itu seperti sholat, pakaiannya bersih, tempatnya bersih, badan kita bersih. Nggak bisa kalau terkena najis. Makanya harus hati-hati ketika buang air besar dan air kecil, itu harus dijaga. Tong sampai asal-asalan guys, mahal lila ngebunya. Jadi hati guys, beres langsung buru-buru toh karena apa? Ketika ditunda pengalamannya, ya pengalaman saya ketika ditunda itu banyak yang melanggar. Datang jam 1 siang misalnya, Bu, karena sekarang panas nanti tawafnya sore saja. Eta kadang-kadang bapak-bapak di kamar bari nungguan asar teh geus ganti pakaian ihram, make batik, make kaos cangsa. Ya Bu ya. Makanya biasanya langsung begitu beres dibagi kamar, mungkin nata-nata masih penting bagi kamar sudah, buru-buru ke Masjidil Haram. Karena apa? Untuk menunaikan apa? Rukun umroh yang kedua. Karena ini umroh wajibnya. Kan haji tamattu, umroh wajib, buru-buru ke Masjidil Haram menunaikan rukun umroh yang kedua. Tadi kan niat berihram, kemudian apa? Tawaf. Ketika tawaf, Bu, pertama-tama Bu, sebenarnya lamun aya waktu ketika kita masuk kota Mekah itu sunnah mandi. Nawaitul ghusla liduhuli Makkah lillahi ta'ala, saya niat mandi karena masuk kota. Boleh ketika berihram kita mandi boleh. Yang nggak boleh itu pakai sabun yang ada wanginya. Untuk pakai wangi. Jadi lain berarti anu ke ihram teu menang mandi, menang. Ngan tidak boleh pakai yang ada wanginya. Tawaf, begitu masuk Masjidil Haram tadi doa masuk masjid, Allahumma antas salam wa minkas salam. Tadi Pak Haji Solihin masih apal kene. Geus lamun urang teu apal mah doa masuk masjid ieu we lah, masjid ieu Baitur Rahim apal meureunnan. Nya Allahumma firli waftahli abwaaba rahmatika, jadi bisi ka ditu mati apal. Geus we doa masuk masjid, lamun teu bisa bismillahirrahmanirrahim dahulukan kaki kanan, itu saja. Begitu masuk langsung menuju Ka'bah. Mau tawaf. Tawaf itu diawali dari Hajar
Aswad berakhir di Hajar Aswad. Tadi sebelum kita tawaf berhenti sejenak memandang Ka'bah. Allahumma zid hadal baita tasyrifan wa takriman wa ta'ziman wa mahabbatan wa zid man syarrafahu wa karramahu wa addamahu mimman hajjahu awi atamaro. Terus seterusnya lamun teu bisa mengecerik we da pasti cerik mimiti mah nya cerik masyaallah ieu we Ka'bah teh mustaqbilal Ka'bah mustaqbilal kiblat sapeuting 5 kali ieu we aya di hareupeun nya runtuh bak kesombongan kita. Ya ingat dosa-dosa kurang teh ya Allah di hadapan kemuliaan Baitullah. Saya baris nangis geus poho nya poho hutang mah poho ya insyaallah Bu ya. Sebab apa? Memandang Ka'bah itu dapat berapa? 20. Allah setiap hari menurunkan 120 rahmat. Yang 40 rahmat untuk yang sholat, yang 20 rahmat untuk yang memandang Ka'bah, yang 60 rahmat untuk yang 120. Allah kontinu setiap hari menurunkan rahmat. Memandang Ka'bah dapat 20 rahmat. Suatu hari kurang keur hoream tawaf, keur hoream sholat, polototan we Ka'bah geus meunang 20 rahmat. Ya, cicing we tetep we Ka'bah teh meunang 20 rahmat tuh. Ibadah anu ningali meunang rahmat teh ningali Ka'bah ka hiji, kemudian kadua ningali Quran. Bu, lamun ibu apal surat Yasin apa? Yasin wal Quran angger Bu, ganjarana gedean kene anu bari ningali. Ya. Bari ningali makana cenah Pak Haji eta mah geuningan mau ustad-ustad teu apal ieu ustad mah lain teu apal. Nyaho ganjaran padahal bari teu apal ongko dicekel. Ya karena melihat Al-Qur'an itu pahala. Memandang wajah suami ibadah makana tetep salaki urang teh tiap hari tetep dipikir-pikir salaki urang teh goreng geuningan. Kunaon urang daek buah-buah dipelet eta mah belaing menang ganjaran. Setelah beres urang ya masuk Masjidil Haram mulailah tawaf dimulai dari Hajar Aswad berakhir di Hajar teu meunang tah cenai Mang Hamim salangkah pun tidak boleh kurang. Ketika kita bertawaf kade Bu tong sampai Ka'bah di belakang kita, tong sampai Ka'bah di hadapan kita. Ka'bah itu selama 7 putaran harus selalu ada lurus dengan pundak kiri kita. Mempar sakedik sehingga orang membelakangi Ka'bah batal putaran langkah itu. Ketika menghadap batal langkah itu. Urang kieu misalnya ketika di rukun Yamani misalnya orang ngadadak Malik yang hareup Ka'bah atau ngadadak membelakangi Ka'bah berarti langkah itu batal, bukan putarannya. Cukup ibu ganti langkah itu. Misalnya orang membelakangi Ka'bah 3 langkah, orang mundur we 3 langkah ka dieu. Balikan deui. Tidak harus dimulai dari Hajar. Kalau dimulai dari Hajar Aswad kan itu Bu. Itu begitu caranya. Mundur 3 langkah. Kalau langkah kita 3 kali menghadap Ka'bah karena batal atau membelakangi terus nanti Ibu ketika ada pembimbing di depan biasa masuk kalau memakai bendera kurang makade kadang-kadang karena yang lain mah sudah sampai ke Hajar Aswad sehingga kan balik kan itunya menyisi kan itu orang tong milu-milu nyisi obong-obong rombongan orang diharap nyisi karena apa kita mah belum sampai ke Hajar Aswad. Itu banyak peda kiaina pembimbingnya sudah tadi keluar dan memang dia sudah sampai Hajar. Urang mah kan anu di tukang kan belum sampai Hajar milu kan dia kan akhirnya mah langkah itu batal kurang berarti beberapa langkah kade pokoknya tepikeun nepi ka Hajar Aswad. Setiap datang ke Hajar Aswad cukup bismillah Allahu Akbar luruskan juga lain berarti orang meluruskan teh kieu we juga ukur henteu dikira-kira geus lurus
Urang teh yakin sudah lurus. Bismillah, Allahu Akbar, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu Akbar, Allahumma imanan bika wa tasdiqon bi kitabika wa wafan bi adika. Terus tadi Bapak Solihin apal ya. Terus kemudian ketika makom Ibrahim Rabbi adhilni mudkhala sidqi wa akhrijni mukhraja sidqi. Terus kalau tidak hafal kita baca doa apa saja. Anu enak apa? Asmaul Husna we Bu. Ya Bu ya. Asmaul Husna kan doa super lengkap. Hayang kuat, ya qawiyu ya, hayang loba rezeki ya Rojak ya Bu ya. Enggeus we daripada SSC. Ya Rojak, ya Rojak, ya Rojak, ya Rojak, ya Rojak. Terus we tawab teh. Ya, kabeneran di tukangna ya si Rojak. Bi naon cenah geroan we rojak-rojakan wae. Nya sugan ya patah kabeneran di tukangna saya si patah. Si Rojak disebut, si Karim disebut, si Rohim disebut, Asmaul Husna kabeh kasebut. Enggak apa-apa, tong dianggap PC. Yang penting mah Ka'bah selalu ada di sebelah kiri kita. Selama di Ka'bah Ibu kade engke cenah Allah Subhanahu wa taala membuka pintu surga ada di Hijir Ismail. Lamun suatu hari urang keur tawaf aya angin semilir tiis urang teh itu angin surga. Karena dulu Nabi Ibrahim sareng Nabi Ismail waktu tawaf panas pisan minta ya Allah coba panas-panas teuing. Akhirnya Allah buka pintu surga di depan di tengah-tengah Hijir Ismail. Makanya sampai hari kiamat itu masih tetap ada ya Bu, sampai hari tidak akan ditutup itu pintu surga yang terbuka di Hijir Ismail. Kemudian Ibu di Hijir Ismail apa nanti? Awas ketika kita mau ke Hijir Ismail setelah tawaf jangan dulu dalam rangka umroh ya Bu. Umroh mas selesaikan dulu. Karena begini Bu, di Ka'bah itu sudah dilumuri minyak Bu. Sedangkan kalau kita orang berihram misalnya ya kan sedang berihram sudah selesai tawaf mau saikan rangkaian umroh belum setelah urang mah ya geus tawaf beres akhirnya mah hayang nyium Hajar Aswad, hayang nyium Ka'bah, akhirnya mah batal. Karena apa? Berarti kita memakai minyak wangi karena Ka'bah itu sudah dilumuri wewangian, nggak boleh. Makanya selesaikan dulu umroh. Selesai tawaf 7 putaran langsung kita menuju tempat sa'i ya Bu ya. Tadi awas nanti ada pembimbing jangan khawatir setelah tawaf bisa sholat sunat tawaf di belakang makom Ibrahim doa bersama ya. Kemudian apa namanya minum air zam nanti di belakang makom Ibrahim. Kalau tidak sempat ya nanti sholat sunat tawafnya bisa di rumah bisa di kamar dan lain sebagainya. Masuk ke sa'i Safa Marwah berarti rukun yang ke berapa? Yang pertama berihram, yang kedua apa? Yang ketiga sa'i ya. Rukun yang ketiga rukun keempat apa? Tahallul. Sa'i Safa Marwah 7 balikan. Dari Safa ke Marwah dihitung 1 kali, dari Marwah ke Safa dihitung 2 kali. Berarti berawal dari Safa berakhir di Marwah selama 7 balikan. Nanti ada lampu hijau ya antara perjalanan sa'i Safa Marwah. Bagi laki-laki sunnah romal jalan cepat sambil digerak-gerakan 2 belikatnya membaca Rabbi gfir warham wa takarram wa tazawwaz amma ta'lam innaka ta'lam ma la a'lam innaka antal azul akram. Kalau tidak bisa naon bae kade naon bae ente maksudna baca naon bae doa apa sajanya ya gitu. Boleh diselingi minum ya karena sepanjang perjalanan ada disediakan minum air jam. Ketika sa'i boleh tidak punya wudu. Berbeda dengan tawaf. Ketika tawaf Bang Ibu kentut di perjalanan yang putaran ketiga wayahna kudu berhenti ya, wudu dulu nanti lanjutkan. Tapi setelah tawaf kurang hitut
arekat tempat wudhu jauh, lanjutkan saja. Sa'i itu boleh tidak pakai wudhu. Ya Bu, boleh. Ya, boleh. Sa'i Safa Marwah sebanyak 7 kali. Berdoa dulu, baca takbir dulu menghadap Ka'bah. Nanti rukun yang keempat apa? Tahallul. Gunting rambut. Setiap satu rambut kebaikan, setiap satu rambut jadi cahaya, setiap satu rambut bakal diangkat derajatnya. Laki-laki oleh laki-laki, perempuan oleh perempuan. Itu berarti rukun kelima tertib. Nah, rukun haji yang tidak terbawa mana? Nah, rukun haji kan rukun umroh 5. Tadi 1 2 tawaf, 3 sa'i, 4 tahallul, 5 tertib. Rukun haji ada 6. Satunya apa? 1 berihram, 2 tawaf. Nah, urutannya apa? Berihram, wukuf dulu ya. Wukuf heula. 1 berihram. Berihram itu niat melaksanakan haji. Jamaah haji mah nanti niatnya dari pemondokan. Kan orang sudah ada di pemondokan Mekah ya. Nanti niat dari Jadi nanti tanggal 8 itu ibu sudah siap-siap dibawa ke Arafah. Tanggal 8 bulan disebutnya hari tarwiyah. Tabu pahami mungkin kadang lamun bisa mah pakai tas gendong. Yang lebih enak tas gendong. Kan tas dari travel mah kan dari penerbangan kan suka diteng-teng. Tas gendong enak bagi dia. Jadi bawalah kebutuhan pokok selama 5 hari. Selama 5 hari tabu. Berangkat tanggal 8 kita diangkut ke Arafah. Mau apa? Mau menunaikan rukun haji yang kedua, karena pertama sudah berihram dari pemondokan masing-masing ya. Nanti jadi sebelum berangkat ke Arafah ibu mandi dulu, gunting kuku dulu seperti tadi lah. Berihram labbaik Allahumma hajjan nawaitul hajja wa ahramtu bihi lillah. Kalau sudah berlaku larangan ihram kade awasnya 5 hari. Wah, gundal gandul. Hanya pakai 2 kain ihram. Awas, jaga kebersihan, jaga kesehatan, jaga kesucian. Nanti dimasukkan ke Arafah tanggal 8 Bu. Belum wukuf. Biasa tanggal 8 wukuf itu tanggal 9. Tanggal setelah zuhur. Jadi setelah zuhur baru masuk waktu wukuf. Jadi padahal kita sudah diberangkatkan dari tanggal 8 ya, mulai diberangkat ke Arab didinya orang wukuf. Bari wukuf teh hartosna cicing pang abdolna rukun haji teh wukuf Bu. Wukuf itu ya berhenti kalau bisa menggabungkan antara siang dan malam. Siangnya tanggal 9, malamnya malam Idul Adha. Makanya ketika wukuf itu adalah suasana yang paling sakral. Doa yang terbaik adalah doa di saat wukuf. Doa yang terbaik adalah saat wukuf. Sok ngadoa didinya naon wae diijabah. Sebab apa? Kata Rasulullah, barang siapa yang dosanya tidak diampuni oleh Allah setelah wukuf, maka dia tuh sudah suudzon kepada Allah, sudah berdosa kepada Allah. Jadi lamun urang boga anggapan urang teh geus wukuf tapi dosana can dihampura, eta anggapan gitu teh dosa besar. Artinya ketika wukuf sudah semua dosa lunas. Masya Allah ya Bu, dosa lunas ketika wukuf. Di ketika wukuf banyak zikir, banyak baca Quran ya. Nanti ada khutbah wukuf biasanya di Masjid Namiroh. Di Padang Arafah itu ada namanya Masjid Namiroh. Wukuf yang paling utama itu di area Masjid Namiroh tahan untuk teh kelas eksekutif panu ratusan juta. Urang mah di sisi kajian di sisi asal di jero Arafah ya Bu. Setelah pada wukuf nanti langsung ibu biasanya sholat jamaah. Sholat jam Isya dan Maghrib. Lamun bisa mantong di kosor aja nah.
Jadi jamaah maghrib dan isya kita akan berangkat ke Muzdalifah, nginep di sana Muzdalifah sambil ngambil batu untuk jumroh Aqobah dulu. Dan untuk jumroh Aqobah sebagai wajib haji tanggal 10 mulai waktu duha sampai tergelincir mata, itu waktu yang paling utama. 7 Bismillahirrahmanirrahim disyayatin walidoni rahman Allahumma jal hajjan mabruron wasayan masguron, 7 kali lemparan ya. Setelah itu kita kembali ke Mina nginap, kata pembimbing 2 hari berarti nafar awal, kalau nginep 3 hari berarti nafar sandi. Kemudian tawaf ifad sebagai rukun haji. Setelah tawaf ifad sa'i tahallul, beres tabu ibadah haji dan umroh. Amin ya robbal. Apal tuh kira-kira? Insya Allah lanjutannya. Insya Allah apal. Mudah-mudahan sadaya jamaah haji anu bade angkat sing lancar. Amin ya robbal. Sinandak haji anu mabrur anu tadi teh aya balasanana iwal surgana Allah subhanahu sing yakin sadaya nafkah di haji dan umroh dilipat gandakan 700 kali lipat. Insya Allah sadaya pengorbanan orang, sadaya jeripal orang insya Allah bakal dicatat di sisi Allah sebagai infak di jalan Allah subhanahu. Doakan Haji Titing sadaya diundang ya anu hadir di dieu nya Bu. Doakan mudah-mudahan sing tiasa angkat ziarah ka tanah suci. Amin gitu Bu. Amin. Salamkeun we ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya umatna di dieu anu kangen hayang ka ditu capican aya engkos can aya nasibna, mudah-mudahan sing tere. Amin ya robbal alamin ya Bu. Urang doakeun kaganti kita sering lah nganterkeun jamaahnya Bu, sugan we sering nganterkeun mah kali-kali ke urang anu di anterkeun nya Bu, sering hadir di halal bihalal sugan ke urang anu di hadiran nya Bu. Tidak ada yang tahu, jangan pernah putus asa. Allahumma innallaha ala kulli syai'in qadir, innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Mangkat sia mangkat malah anu bisa ngaalangan. Tong mangkat sia angger geus lunas tapi kaliganan teu mangkat. Tapi inget terakhir Bu, urang kumaha-kumaha ge kudu hayang, kudu boga rasa hayang ka Mekah. Obong-obong teu boga teu hayang-hayang acan salah sabab engke Ibu Ka'bah terakhir ya. Ka'bah jaga di poe kiamat teh boga lisan. Boga anu bisa ngomong pasehat, anu bisa ngomong pokna kieu ya Allah kaula minta izin hayang nyapaatan katilu golongan umatna Kanjeng Nabi Muhammad. Kahiji kula hayang nyapatan kajalma anu sempat dina hirupna toat berarti pernah umroh pernah haji, eta bakal menang syafaatna ka Ka'bah. Anu kadua kula arek mere syafaat kajalma anu geus aya cita-cita ka Mekah, ongkos dan geus aya tapi karena sesuatu sebab dia tidak jadi. Geus daftar haji kaburu maot. Anu katilu kaula hayang nyapatan jalma anu hatena rindu hayang tawaf di Baitullah, hayang ka Mekah tapi teu boga ongkos nu ngajak eueuh. Kitu nya Bu. Istuning we eueuh jalan eta mah, eueuh jalan pisan ka ditu, tapi hatena hayang. Insyaallah eta ge kenging syafaatna Ka'bah. Amin ya robbal. Minimal urang anu katilu tadinya hayang berangkat ke Mekah bisa tawaf baik ibadah haji atau nabi umroh. Amin ya robbal alamin. Ibu-ibu hadirin anu sami dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Sakitu rupina anu kapihatur
mudah-mudahan naon rupiah anu didugikeun ku simkuring khusus kanggo calon tamu Allah paling tidak ada gambaran kanggo mantenanana dina ngalaksanakeun rukun Islam anu kalima. Ya amin ya robbal sing haji mabrur. Amin ya robbal amin. Balasanana surgana Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya robbal alamin. Mangga urang tutup ku doa, mudah-mudahan doa urang diijabah. Simkuring yakin di dia anu hadir langkung ti 40, di mana ayah hadir 40 anu ngaminan pasti ayah hamba Allah anu diijabah doana ku Allah. Amin ya robbal alamin. Doana orang 40 sama kekuatannya dengan doanya seorang wali. Amin ya rabbal alamin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina habibina syafina wa karimina wa zurina wa maulana Muhammad wa barik wa sallim amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa sultanik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan tuballighuna bi hajja baitikal haram wa ziyarata qabri nabika alaihi afdhalus sholati wassalam fi lutfin wa afiyatin wa salamatin wa bulughil maram wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma adina ila baitikal haram wa ila madinati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma adina ila baitikal haram wa ila madinati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma adina ila baitikal haram wa ila madinati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa qutil arwahi wa gidaiha wa ala ahli wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma ij'alna hajjana hajjan mabruran wa sa'yan mashkuran wa dhanban maghfuran wa amalan solihan maqbula wa tijaratan lan tabur. Ya alima ma fis sudur akhrijna minadh dhulumati lan nur. Allahumma ighfir lana wa li walidina wa li masyayikhina wa li ikhwanina wa liman ahsana ilaina wa li jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat ya rabbal alamin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Daunaka kama martana fastajib du'ana kama wa'adtana innaka la tukhliful mi'ad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil ardi hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Sallallahu alaihi wa sallam sayyidina Muhammadin wassalamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sakitu anu kapiatur kirang langkung nanyung tawago. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.